Selamat pagi petani walet Indonesia. Hari ini kita on perdana. Nah, ini RBW 5 kali 8 poin, 2,5 kali 5 nih. Nah, bagaimanakah tariknya untuk menuntun burung? Nah, itu tarik. Yang itu, nah ini tarik. Nah, ini tarik. Ini, nah itu tarik. Bagaimanakah untuk menuntun ke bawah? Tarik. Nah, itu tarik. Nah, cukup di. Bagaimanakah di dalam rahasia? Banyunya ada loh. Banyu ada nih. Tinggal buka aja nih. Kita masih menggunakan parfum. Nah, walet super. Oke, mungkin itu saja video kita kali ini. Wassalam, masih bersama Ugi Walet Kesongan di RBW 5 kali 8.